Obedo eni cawa abic ki nucu me odiko-ni, lori ma namane UAP 311 F oya ki tung gulu kenyo ma wabyeko ni oya ki tung i Lego. En aye obino ci oyoko nyonyo bridge Karuma ci opoto paka dano adek ma onongo gitye i lori trela eno-ni komgi pe onwonge wa kombeddi caa-ni. Wa motoka poto omol ocito ki pii ma ocungo wi traffic kacel ki dul me security ma gigwoko wi bridge eno-ni. Motoka-ni obedo dul pa lutim biacara ma kilwongo ni Abebe ma wabyeko ni onongo bene otingo makar onongo tye iye ma wabyeko nen calo oya ki tung i Lego kwica ci okubbe ki makar tung i Acholi botwu kenyo onongo tye ka dok tung Kampala. Man eni pe wang me acel ma motoka dong tye ka poto i wi bridge me Karuma. Gamente me Uganda dong kombeddi cawa ni myero oti ki dwon ma wan watye ka titone ni ni bridge-ci otyeko lonyo pa dano oko dong pien ni bridge-ci ka ka ma tye iye pe tye pore tutwal tye ding ma ka motoka obino u losing brake onyo obino ki speed moni ma okato manok ci wang ma onongo accident. Wun wubedo ka winyo kare malac ma bac, twela, motoka, tanka obedo ka poto i pii kenyo ma wan watamo ni ee aye dong wang ma dong cawa ma omyero gamente oniang maber ni wamito dong bridge mukene wek okony kwo pa lwak anywali i Uganda ma gitye ka wot i ka timo business gi mapat pat. Man eni ni en aye gin ma tye. Kadi bed tye ni eni ni en aye tam ma wan lutela watye ka neno ne, amito apo wii bene ni gamente onongo bene dong owoto step anyim me neno ne ni dul pa kampuni ma ya ki i Japan kimiyo igi tic eni ni me keto bridge mukene ento tye ka galle. Dong pi man wan watamo ni gamente omyero onen ni kitiyo tic eni oyotoyot wek ogwok kwo pa dano. Mutoka twela-ni eni-ni onongo tye ki dano adek i iye. Tye ki driver, stuntman kacel ki dako acel ma wabyeko nongo gin otingo ki i wanga yo kunnu. En aye bene kwogi pe wa kombeddi bene pe gilarogi. Pii-ni cungo wiwa mada. Ma naka motoka ocak poto i pii kenyo kono tanka, kono bac, pe ibino bene nenone, bene pe gibino lwongone. Tek dong opoto dong opoto tum.